Sowarga, Nabbhi Adam nèka ganggu. Akhèrra mènta ganggu. Lalu, diputiklah tulang rusuk Nabi Adam yang kacir. Yâ la, molèya bhâi ko' marè neng engko' ta' man-toman. Bulâ jhâ' ro'-noro' rapa è bâbâ jâ. Pahangak serngok. Mon è attas tempona amonyè è bâbâ jhâ' amonyè. Mon è attas ta' amonyè è bâbâ aserro dâ' iyâ, Man. Wuh, mo jhâ' malem Jum'at sèkowan. Malem Jum'at jâ padâ bân matè orèng kafir 70, èko. Ètèmbhâng ka Palestina, ta' ngo' neng è roma bhâi. 70, Ka'. Ca'na na'-kana' santrè. Ajâ mon sakalèyan. Tos 40. 210. Bânnè karo orèng kafir sè matè, makè sè lakè' rè talka, Bu. Saè kèng jhâina bungkol ghâllu rè, Ka'. Pan ènoma nyellet ka bibir aèngnga ta' maso', jhâina sè maso', dâ. Mon dhâng jhâina ka dhâng jhâina èparot rowa bânnè pakol bungkol dâ' iyâ, rè. Arè pan ènom dhâng jhâina notobi colo' aèngnga ta' maso', rè. Dâ' remma rèya. Iyâ, parot. Kèng ghulâ toman kalèro kèya è Madhurâ. Toman apidato èberri'i dhâng jhâi, èparot, alhamdulillah. Ènom bi' ghulâ, teppa' ka dhâng jhâi asli. Adâ' ghulâna sakalè. Bi' ghulâ èkabâlâ, mungkin terro peddhis mè' ta' la berri'i rimason bâ colo'. يا نفس طيبي باللقاء نقر أعينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara istimewa Habibana wa Sayyidana Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Mustafa Al-Idrus. Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Hasan Al-Jufri. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Haji Faisal Ahmad bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Ta' kalèp ajunan Kyai Ismail, Sohibul Manzil wa Sohibud Dakwah, Bapak Sataman. Juga hadir Bapak Lurah, Bapak Tomo, juga Babin Kamtibmas dan juga Babinsa yang juga ikut hadir, dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat dari RT 2 juga RW 03 di Desa Raci, Kecamatan Bangil, Pasuruan yang hadir. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Samoghâ'â lèngghi bân apolongnga kaulâ ajunan bânnè coma è Raci bisaos sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna apolong. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhi ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep, samoghâ'â sadhâjâ sè hadir sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan termaso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, kaulâ bân ajunan mangkèn berada di penghujung akhir, di 10 terakhir bulan Rajab. Ngèrèng sami-sami adu'a mandhâr kaulâ bân ajunan è bulân Rejjeb nèka èpaollèya barokah. Sebagaimana doa yang dibaca baginda Rasul, "Allahumma barik lana wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." È bulân Rejjeb mandhâr ollèya barokah. Amin. È bulân Rebbâ mandhâr ollèya barokah. Amin. Sè nomer tello', bânnè barokah sè èpènta Kanjeng Nabi, tapè mandhâr dâpa'a dâ' ka bulân Ramadan. Mandhâr nyapo'a pasa'an. Bânnè coma sèttong pasa'an, mandhâr li-bâli pasa'an kaulâ bân ajunan nyapo'. Amin. Lanjhâng omor sè barokah. Amin. Bân mandhâr sèhadhâ. Mandhâr lo' èteppa'na panyakèt. Mandhâr lo' kè'-sakè'a. Ro-moro ètemmo matè. Mon lo' kè'-sakè' dâremma, Bu? Bâkal èngghi mon lo' kè'-sakè' berarti ro-moro ètemmo. Rèpot sampèyan. Kasakè'èng ta' endâ', èkabâlâ langsung matè ta' ghellem kèya. Oh, yâ, du'aaghina sampèyan mandhâr ta' tè-matèya. Wamin èko. Apa èkalakowa? Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Isra wal Mi'raj itu adalah dua peristiwa yang digabung di satu malam, tepatnya pada tanggal 27. Arapa mèla ghellâ'? Dâ' tangghâl bârâmpa Kanjeng Nabi Isra? Iyâ, pèta' la bhendher. Oh, bahaya kakè nyebuk. Ma' nyarè ngandhâ sellep bhântang sowara rè. Ta' bisa èsèlèn dhâ' sellep. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa yang disebut dengan Isra' dhika lè pakajâ'na? Ma' lè èkèdhing nyarèngan sowara ghulâ bi' dhâ' sella. Saè bingkèngan mon pangajiân dhâ' sella pajhâu. Ini sè ma' ghâllu dhâ' sella. Dul, Dul, toju', Dul. Hei. Toju', Dul. Ah, manjheng-manjheng, wah, kèng akemmè dhâggi' kakè. Isra itu secara lughatan, secara bahasa, artèna ajhâlân malem. Itu Isra. Ma ma'nal Isra? Isra secara bahasa artèna ajhâlân malem. Mi'raj secara bahasa artèna naè' otabâ ongghâ. Ini secara bahasa. Mangkana, Bu, mon lakèna sampèyan bân malem ajhâlân, torot pola kèng Isra'a. Kol 10 thok-thok labâng, dhuli bukka' pola kèng Mi'rajâ. Namun ketika Isra Mi'raj itu digunakan sebagai istilah, Isra ini adalah perjalanan khusus yang ditempuh oleh Baginda Rasul dari ka'dimma, dari Mekkatul Mukarramah ke Masjidil Aqsa, Palestina. Ini yang diceritakan oleh Al-Imam Al-Busairi dalam kitab Qasidatul Burdah. Al-Busairi, asli Mesir. Ca'èpon orèng Arab, Al-Busiri. Raci, siri. Apa kata Imam Al-Busairi? Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badaru fi dajim minadh dhulami. Bâdâ napa tadâ'? Makè ta' tao la aongghu' lè kasmarè ghâllu, Ka'. Bâdâ, nèkè. Saraita min haramin, kau diperjalankan dari Masjidil Haram. Lailan, di waktu malam. Saraita, sampèyan berjalan di malam hari. Min haramin, dari haram. Lailan, di waktu malam. Lah, asra, sara itu kan sudah berjalan di malam hari. Kenapa kok masih diberi lailan yang berarti malam? Ini mengacu kepada firman Allah, "Subhanalladzi asra bi abdihi laila." Lah, asra nèka ajhâlân malem, ma' ghi' èberri' lailan è bâkto malem. Ca'èpon ulama tafsir, lailan nèka nakiro yang ada pada lafaz lailan nèka mempunyai faidah litaklil. Litaklil nèka ma'nana sakonè'. Asra ajhâlân malem, Nabi Muhammad ajhâlân malem bânnè samalem èpatotok, tapè sakonè' dâri malem. Bâdâ sè adhâbu Nabi Muhammad Isra Mi'raj nèka cuma 2 jam. Ada yang menyatakan cuma 3 jam. Mangkana neng Barzanji dhâbuwâghi, "Tsumma arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy." Nabi Muhammad dikembalikan dari Arasy sebelum tempat duduknya itu dingin. Orèng nè mon toju', biyasana kan tempat toju' nèka anga', ngghi. Sebelum tempat lengghina Kanjeng Nabi ka'dinto cellep, Nabi Muhammad ampon abâli polè sakèng dâri sakejjhâ'ân, hadirin. Mangkana, Isra ini termasuk kejadian yang dinyatakan luar biasa, aneh tapi nyata tapi. Mangkana mon abahas Isra, kaulâ bân ajunan ta' ollè ngangghuy akal, karena secara akal impossible. Bagaimana masuk akal dari Mekkatul Mukarramah ke Masjidil Aqsa Palestina? Ada yang menyatakan sekitar 1.200 kilometer. 1.200. Masa ongghuwân? Ongghuwân. Mon ta' parcajâ, okor dhibi'. Mon lo' parcajâ, ko' parcajâ ta' nyarè lako. Lah, 1.200 kilo itu kalau pakai pesawat Garuda Indonesia membutuhkan waktu perjalanan pesawat 1 jam setengah perjalanan udara. Kalau pakai mobil lewat darat, membutuhkan perjalanan sekitar 2 hari 2 malam dengan istirahatnya. Kalau pakai sepeda motor, 2 minggu. Mon ngangghuy sepeda engkal, 4 bulân 2 arè. Wah, èko. Mon ajhâlân soko, sataon 2 jam. Mon aghârsot, matè. Jhâu, Ka'. 1200. Tapi Nabi Muhammad itu laksanakan hanya satu malam. Itu pun sudah balik lagi, pulang pergi. Itu pun bukan cuma ke Masjidil Aqsa, tapè Nabi Muhammad èpaongghâ polè. Mangkana mon abahas Isra, akal torè sabâ', torè ghuna'aghi atè kaimanan kaulâ ajunan. Karena Isra ini kalau diukur dengan akal, impossible, tidak rasional. Akal mana yang akan menyatakan perjalanan 1200 kilo itu ditempuh dalam perjalanan 2 jam itu sudah kembali lagi? Padahal ghi' ongghâ polè. Tapè nèka bânnè Kanjeng Nabi dhibi'. Kanjeng Nabi èpajhâlân bi' Ghustè. Mon la èpajhâlân bi' Allah, napa-napa polè 1200. Makè sadhunnya èpatotoghâ pagghun sakejjhâ', karna nèka ngangghuy kun faya. Lamon ngangghuy kun fayakun ta' malarat. Keanehan yang terjadi itu bukan cuma Isra. Allah menciptakan Nabi Adam itu sudah aneh. Nabi Adam itu tanpa bin. È kanto nè bâdâ binna kabbhi, nèka bâdâ bintina kabbhi. Anaknya siapa? Ini anaknya siapa? Nabi Adam. Bin sapa? Adâ' bin kosong. Nabi Adam itu gak punya ayah, Nabi Adam gak punya ibu. Aneh, tapi nyata. Tapè nèka ngangghuy kun fayakun. Allah menciptakan Nabi Isa. Nabi Isa itu ada ibunya, tapi tidak ada bapaknya. Jangan heran, pakai kun fayakun. Mangkana ca'èpon Allah, "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun." Ah, kor la apal makè fayakun malolo lo', Bab. Tèmbhâng ta' apal sakalè. Nah, itu pakai kun fayakun. Allah menciptakan Nabi Adam dari cellut. Kakè jhâ' la ghellâ' bhâng kabin bi' ko' marèna, lè. Teppa' karè ngabâ dinna' rèya. Mon sala kabbhi, iyâ tegghu' mik rèya. Tinggal mèlè mènta mik sè kemma kakè. Yâ enjâ' mik kan duwâ' rèya, mik rowa mik. Wahahaha. Kiyu-kiyu è ko'. Bâdâ rèng acaramah yâ lo' kiyu-kiyu è bâbâ. Allah. Sè ngaca' nyo-nyonyo mon jhândhâ è kabinongku bi' ko'. Cem-macem. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Nabi Adam ini sudah aneh, diciptakan dari tanah. Terus, Nabi Adam ampon dhâddhi è dhâlem sowarghâ. Polana Nabi Adam nèka kadhibi' makè è dhâlem sowarghâ. Nabi Adam nèka ghânggu. Akhèrra mènta ghânggu. Lalu, diputiklah tulang rusuk Nabi Adam yang kacir. Yâ la, molèya bhâi ko' marè neng engko' ta' man-toman. Hu, la jhâ' ro'-noro' rapa è bâbâ, jhâ'. Pahangak serngok. Mon è attas tempona amonyè è bâbâ, jhâ' amonyè. Mon è attas ta' amonyè è bâbâ, aserro dâ' iyâ, ma'. Wuh, Allah. Binèn sapa'an rè, Ka'? Marè pentongaghi bhunga kakè. Sabâ' bâlâi kènèng ghibâ molè rèki. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. La bâdâ è sowarghâ polana kadhibi' Nabi Adam akhèrra mènta bhâreng. Èpothèk tolang roso'na Nabi Adam sè kacèr. Tolang roso' sè kacèr nèka èghâbây rèng binè' nyamana Ibu Hawa. "Innal mar'ata khuliqat minad dila'." Perempuan itu diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok, bilu'. Mangkana rèya toman loros. Makè sala ta' toman endâ' èsala'aghi. Karena perempuan tidak pernah salah. Makè sè binè' sè kalèro, mon sè lakè' sè manglo ta' ambu. Sèng kakè, sèng kakè, sèng kakè, sèng kakè. Torot empat totoghâ bi' ko'. Maso'. Bâ ma' la maso' apana, Bu? Maso' èko. Diciptakan dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri. Kenapa perempuan diciptakan dari tulang rusuk bagian kiri? Perempuan tidak diciptakan dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Tidak diciptakan dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki, tapi diciptakan dari tulang rusuk bagian kiri karena tulang itulah yang paling dekat dengan hati, agar perempuan itu dijaga dan disayangi oleh seorang laki-laki. Oleh karena itu, jikalau sampeyan siap menjadi yang nomor dua, Ta' endâ'. Dhâddhi merdua ta' endâ'. Lo' pa-apa, tang binè sè è roma merdua, kakè mertunga mayu. Jhâ' la karo ngobâ nomer ghu malarat mon ka engko' mayu. Ayo. Pola bâdâ tello' mayu, mertung kabbhi, mertung, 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 sè è roma merdua, lo' pa-apa mayu. Ayo, tama. Lo, cè' peddhâng jhâ' lo' toman nemmo orèng ghântheng kakè, Bu, Bu. Allah. Kapan dâteng ghellâ' jhâlèng kabbhi, Ka', pas ngoca', "Eh, iyâ, nè' kènè', eh, ko'." Bânnè masalah rajâ kènè' èngghârân, Bu. Sehat, sehat jhâ' maksodda sehat. Iyâ, maksodda maghi nè'-kènè' mon sehat. Wis, lanjut, lanjut, bahaya kakè jâ. Makan dâ'-dâna', weh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dari tulang rusuk yang kiri. Mangkana ada satu kitab, nama kitabnya Ghamsul Basair ala Syarhi Asbahi wan Nadhair. Dalam kitab itu dijelaskan, sampè' mangkèn roso'na orèng lakè' nèka èlang sè kacèr sèttong, Ka'. Roso' sampèyan nèka sè kacèr bân sè kanan. Ca'èpon kètab Ghamsul Basair, jumlana ta' padâ. Sè kacèr karè 11, sè kanan 12. Ma' ta' padâ? Èghâbây rajina sampèyan sèttong. Mangkana roso' sampèyan èlang sèttong. Nèka 12, nèka 11. Raghâ, Ka', tako' duwâ' sè èlang. Raghâ, raghâ. Alhamdulillah, tello' kowa. Kabâlâ ka binèna marèna, "Lè', ta' andi' èlang tello'. Mon ta' èngella'aghi rajâng, yâ. Ma' lè ghenna' bâllu' ka' empa tompessa, yâ, ko'." Ghulâ, bukan. Ghulâ kan lambâ' bâdâ lagu, "Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu," ghi. Bi' ghulâ ètanya'aghi, torè mon sampèyan sè ètanya'aghi, pilih yang diracun apa yang dimadu? Diracun. Binè ghulâ bhunten tanya'aghi, "Di', pilih yang dimadu apa yang diracun?" "Nggak apa-apa, Mas. Saya siap dimadu, asal sampèyan siap diracun," nèko. Makè binè duwâ' mon matè. Dinah sèttong kor di'-odi' tok. Lah, ini kejadian luar biasa. Jadi, kalau membahas Isra Mi'raj, aneh. Keanehan itu bukan satu-satunya. Makanya ketika Abu Jahal tidak percaya, arapa mènta alè' pola rè? Ana'na mènta alè', Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Lè satengnga jam la. Yâ, sapa sè ambuwâ mayu èpatotoghâ? Jhâ' kobâtèr, iyâ. Mayu èpamarèya. Makè ghulâ makè è roma mon ta' dâgâ marè ta' toron, Bu. Ceramah, ceramah. Mayu èpamarèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, hadirin. Pramèla ka'dinto. Maka Isra Mi'raj ini aneh, luar biasa. Keanehan itu bukan pertama. Allah sebelumnya sudah menciptakan keanehan-keanehan. Seperti Nabi Adam dicipta dari tanah, Siti Hawa diciptakan dari tulang rusuk, Nabi Isa yang diciptakan oleh Allah tanpa seorang ayah, hanya melalui seorang ibu. Itu sebuah keanehan-keanehan sè mon èokor bân akal kaulâ bân ajunan, sampè' mangkèn akal ghulâ bân sampèyan nèka ta' bisa narèma. Lakar abahas Isra, maka bânnè akal sè èpakaadâ', tapè iman. Artèna, kalau sudah mengadakan Isra, kalau Bapak sataman mengadakan acara, panitia yang menyelenggarakan membantu, terus masyarakat hadir dalam rangkanya Isra wal Mi'raj, ka'dinto nunju'aghi imanna sampèyan insyaallah samporna, mandhâr imanna sampèyan bisa èghibâ matè. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, ini Isra. Mi'raj itu artinya naik. Nabi Muhammad dari Masjidil Aqsa itu dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' ka kamma? Sampè' ka Sidratil Muntaha. Cè' pèlagghâ nyarè alasan, yâ. Ana'na èbâghi nangès, terros ngajhâk molè, ana' rèya. Lah, rè pan molè andi' alè' polè, rèya. Cè' pènter ongghu. Panangès ana'. Ètobi' la ngajhâk molè. Enjâ' makè rèng la pènter, rèng rajhi, rè kala kadhibi' yâ kala rè. Allah. Dina jhâ' tolè kabbhi, Bu. Atèghâ potong lè'èr jâ marèna. Bâjâ engko' ghi' lo' toron la èdina'aghi. Hah? Apa? Malem Jum'at. Apana tegghu', jâ, Ka'? Apana tegghu'? Ma' akal èkadhibi'i sampèyan. Arè ontong dhuli èco-koco, jhâ' nu ngèlang rèya. Abâli polè. Jhâ' mè' ètemmo jhâ' malem Jum'at sèkowan. Malem Jum'at jhâ' padâ bân matè'è rèng kafir 70 èko. Ètèmbhâng ka Palestina, ta' ngo' neng è roma bhâi. 70, Ka'. Ca'na na'-kana' santrè. Ajâ mon sakalèyan. Tos 40. 210. Bânnè karo orèng kafir sè matè, makè sè lakè' rè talka, Bu. Jhâ' cè' pènterra ongghu sè pas jhânjhiyân, ana' èbâghi nangès, pas nangès. Allah. Allah. Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghi entar, Ka', dâ'. Adâ' makè engko' terro molèya kèya, rè, mon. Jhâu. Jhâ' sarè engko' jhâu. Mabârâssa pèkkèran. Serebbuk. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lalu Nabi Muhammad itu bertemu dengan Allah Subhanahu. Hadirin, Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi menyatakan dalam kitab Nurudz Dholam, "Wa laisallahu subhanahu wa ta'ala fi makanin wa la jihatin. Tanazzahullahu ta'ala an dzalik. Wa innamal makan al-mansub ila Nabi sallallahu alaihi wasallam." Ketika Nabi Muhammad ongghâ ka attas, è attas pas apangghi kalabân Allah, maka nèka bânnè andi' artè bahwa Allah nèka bâdâ è attas. Jelas? Nabi Muhammad kan ongghâ, "Wa ilal muntaha rufi'ta kariman." Wa sami'tan nida alaikas salamu. Ya karimal akhlaq. Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi. Ini bercerita tentang Isra Mi'raj. Sholawat ini namanya sholawat nida. Kèng dâpa' Karaci, pas èobâlik, moalik. Lik-alik. Heeh, lik-alik. Shalatu wassalamu alaik. Ila pas lik-alik. Mon rèng Madhurâ nèka jhâ' adâ' modalla sakalè mon nama-nyamaè. Adâ' modalla. Angin tornado, kalang busbus. Kan bi' rèng konè' èkoca' angin bala'. Bala' ko bahasa Arab. Polana mon teppa' ka roma, makè roma è parempa', akhèr èkoca' angin bala'. Polana sè bâdâ'â sataon sakalèyan bi' orèng konè' èkoca' angin bala' taonan. Dâpa' Karaci. Angin apa? Allah, mon ta' teppa' ka dhing dhibi' dâ' iyâ kakè, Bu. Ara jhâ' neng-enneng makè tao jhâ' nyambit. La' pala' taon nèko. Wa laisallahu subhanahu wa ta'ala fi makanin wala jihatin. Allah nèka tadâ' è sèttong tempat, bân Allah nèka tadâ' è sèttong arah. Kenapa kok demikian? Karena kalau Allah itu dinyatakan ada di atas, berarti Allah nèka bhuto dâ' ka tempat. Mon Allah nèka bhuto dâ' ka tempat, berarti Allah nèka apes. Karena Allah ghi' bhuto ka makhluk. Jelas? Jelas? Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "La tadhunnu anni aqrabu ilallahi min Yunus bin Matta, haitsu irtaqa bi fauqas samawatis sab'i, wa Yunus bin Matta fi qa'ril bahri, fi butunil hut, fa kullana bin nisbati ilal qurbi minhu ala haddin sawa." Ini pernyataan Nabi Muhammad. Jangan sampeyan menyangka bahwa saya itu lebih dekat kepada Allah dari Yunus bin Matta. Ketika saya diangkat ke langit dan Yunus bin Matta berada di perut ikan di dalam laut, fa kullana bin nisbati ilal qurbi minhu ala haddin sawa. Karena mon abahas semma' ka Allah antara Nabi Muhammad sè bâdâ è attas bân Nabi Yunus sè bâdâ è bâbâ, ala haddin sawa, semma'an ka Allah nèka padâ, karena Allah nèka bânnè bâdâ è Allah nèka andi' sèpat Al-Ali, sèpat tèngghi, tapè Allah ta' bisa èkoca'aghi bâdâ è attas. Kaulâ parlo mabeccè', karna dhât-ngodâdhân mangkèn nèka biyasana ngupload status, "Saya serahkan semua urusan saya sama yang di atas." Majâdi'ing è attas, yâ. Ta' ollè menyatakan Allah ada di atas itu tidak boleh. Berarti kaulâ bân ajunan secara tidak langsung anisbataghi Allah dâ' ka apes, karna Allah ghi' bhuto tempat. Allah nèka bânnè bâdâ è attas. Terus ada di mana Allah? Qiyamuhu binafsihi. Kaulâ bân ajunan ta' onèng. Allah nèka jumenneng kalabân adhâtta dhibi'. Mangkana ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, mon abahas Allah, pasra'aghi ka Allah. Kaulâ bân sampèyan ta' osa ro'-noro', karna kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Kaulâ bân sampèyan nèka bâdâ bâtessa. Tèngal bâdâ bâtessa, mon semma' paddhâng, mon jhâu ta' èkatèla'. Kopèng bâdâ bâtessa, mon semma' èkèdhing, mon jhâu ta' èkèdhing. Tanang bâdâ bâtessa, mon semma' bisa èènom, mon jhâu ta' bisa. Saè kèng jhâina bungkol ghâllu rè, Ka'. Pan èènoma nyellet ka bibir aèngnga ta' maso', jhâina sè maso' rè. Mon dhâng jhâina ka dhâng jhâina èparot rowa bânnè pas kol-bungkol dâ' iyâ rè. Arè pan èènom dhâng jhâina notobhi colo' aèngnga ta' maso' rè. Dâ' remma rèya. Iyâ, parot. Kèng ghulâ toman kalèro kèya è Madhurâ. Toman apidato èberri'i dhâng jhâi, èparot, alhamdulillah. Èènom bi' ghulâ, teppa' ka dhâng jhâi asli. Adâ' ghulâna sakalè. Bi' ghulâ èkabâlâ, mungkin terro peddhis mè' ta' la berri'i rimason bâ colo'. Jhâ' ajhân tako' akemmè, Bu. Sabâ' ghâllu. Porop. Èporop bân apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Setelah Nabi Muhammad bertemu dengan Allah, ada tiga perkara yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad. Perhatikan, ketika Isra wal Mi'raj bâdâ tello' parkara sè èparèngaghi Allah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Napa'an sè tello'? Sè partama, dua ayat akhèrra sorat Al-Baqarah. Nèka èbâghi bâkto Isra Mi'raj. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Kèng mon èterrossaghi tako' nyangghuwâ tahlil bi' sè lontar. Nabi Muhammad pas adhâbu, "من قرأ بآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه." Sèra orèng sè andi' hajhât, sèra orèng sè andi' pangaterro, pas maca dua ayat akhèr Al-Baqarah è sèttong malem, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal ècokobhi hajhâddhâ. Amin. Orèng sè terro soghiyâ, ngamallaghi dua ayat akhèr Al-Baqarah, bâca sèng malemma, kèng ghi' lagghuna alako. Makè maca'a ta' tèdung, mon ta' alako, ya kerrèng. Arapa? Rezeki nèka bâdâ usaha batin, bâdâ usaha dhahir. Usaha dhahirra nèka ya ghulâ bân sampèyan ala. Usaha batinna anyo'on ka Allah. Makè samalem ta' ambu sè moter tasbih kèng mon ta' alako. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. آمن الرسول. Mattowana entar, poter tasbihna, Cong. Pan lapar dhâggi' kella tasbihna èko. Mon ta' toras sangar-sangar tasbih rè'-narè' ya. Alako, kèng sambi adzikir, insyaallah bhâkal tekka hajhât. Jelas, jelas. Napa'a saos? Ya sholawat, sholawat, ya torè. Kholil Yasin serrèng acarèta. Kholil Yasin nèka, Bu, ana'na rèng tanè ghulâ, Bu. Malarat ta' andi' pa-apa. Kèng dân ghulâ molaè dhi pondhuk lambâ' enga' ka malaratta ghulâ nèka, lho. Dân ghulâ maca sholawat, lambâ' toman ijazah bi' sèttong kèyaè, mon terro soghiyâ maca sholawat, Cong. Dân ghulâ pas maca. Enga' ka abâ' sè malarat sè mondhuk adâ' ngèrèm, ghulâ maca sholawat. Alhamdulillah, kalabân barokana sholawat. Dân ghulâ ta' ngalènga paparèngnga Allah sampè' mangkèn luar biasa. Ghulâ sampè' mangkèn ngakan ta' malarat. Jhâ' colo' ta' bi' nang-mornang. Ya kan ta' malarat ngakan. Bhunten, alhamdulillah, ta' rang-korang. Lambâ' rèng malarat, Bu. Sala malarat, apes, ta' andi' roma ghulâ. Mangkana ambu mondhuk 2011, mènta rèng binè', rèng binè' nèka adâ' ghellem ka ghulâ, Ka'. Ongghuwân, Bu. Mènta ètola', mènta sampè' nem kalè ètola' ètto. Ghulâ sampè' mèkkèr, mon sampè' 2015 ko' ta' abinè, alakèya bhâi. Adâ' endâ'. Rèng binè' nèka bur-lebburna dhunnya, Ka'. Bhender, Bu? Makè lo' ghântheng kèng mon andi' Alphard, mèlè. Sampèyan lagghu' entar ka adâ'eng hotel, roh. Lagghu' kontakka mobil sampèyan, pas nyapa rèng binè', ghu ta' nyalèkè'. Padahal sampèyan ta' andi' mobil, karo andi' kontak ghâtto'. Kholil Yasin malarat, Bu. Ta' andi' roma, ta' andi' apa. Abinèya ambu mondhuk adâ' ghellem. Kapan abit pas bâdâ rèng binè', ghulâ ka sè binè' ta' onèng. Kèng ngèdhing bhertha jhâ' nèka rèng binè' bhâghus. Kebetulan tarètanna apolong mondhuk bân dân ghulâ. Èpènta bi' ghulâ ka tarètanna pas èbâghi. Sè binè' ètarè pas ghellem. Pas abinè ghulâ, Ka', sampè' mangkèn, nè. Mangkana, Bu, ghulâ nèka makè èman-kamman ngoca' bâdâ janda èkabina, janda èkabina. Aro-karo ècolo', mon è atè jhungsara'an. Enten pè-apè, Bu. Tidak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah mau menerima saya dalam keadaan tidak punya apa-apa dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, ye. Ca'èpon orèng Madhurâ, mellè karak èkakan bân kowa, sapu tanganna èbâ' ka dâdâ, karo ghi' malarat neng-enneng bân sè towa, man-nyamanna apolong bân sè ngodâ, èko. Yâ kèng ca' nyonyo-nyonyo èkabin bi' ko' mana nyonyo-nyonyo kèkè. Yâ Allah, pola. Janda. Apa-apa? Dangdut. Èsoro anyanyi ko'. Allah. Ajiyâ, Ka', mon ghântheng ta' pas nyangghu artis. Enjâ' mè' tao jâ' ponakanna Amir Khan ko'. Huh. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin, sè èmoljâ'aghi Allah, dâpa' ghândhi' maghellâ' la. Janda èko. Oh, sè partama, sè partama kènga'è. Allah ketika è malem Isra wal Mi'raj, sè èparèngaghi dâ' Nabi Muhammad bâdâ bârâmpa? Bâdâ tello'. Sè nomer sèttong, alhamdulillah langsung èlang. Cè' leburrâ ko' ngajhi dinna' rèya. Ghi' ta' toron langsung èkaloppaè rèya. Adhu. Nomer dua. Lekkas marè. Ponapa sè èparèngaghi Allah dâ' ka Nabi Muhammad sè nomer dua? Allah memberikan pengumuman kepada masyarakat Teraci. Ponapa pengumumanna? "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Allah bhâkal nyapora sadhâjâ dhusana orèng Raci, sè pentèng rèng Raci ghellem mènta sapora dâ' Ghustè. Mangkana mangkèn nèka syahrul istighfar. Bulân Rejjeb nèka syahrul istighfar. Sampè' bâdâ sèttong amalan istighfar khusus. Sèra sè maca, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Èbâca 70 kalè setiap arè è bulân Rejjeb. "Lam tamassan naru lahu jilda," maka orèng ka'dinto budiyân ta' kèra èkello' apoy naraka kolè'èng. Jhâ' kor amin, bâca ghâllu. Mon karo ngala' aminan, sapa sè lo' tao? Maksoddhâ amin mandhâr bisa'a ngamallaghi. Amin. Maca bârâmpa? 70. Abu, ta' ollè ajhuwâlân, tadâ' ko'. Mon 70 abit ghâllu, maca sèttong saos bân marè maghrib, nyamana Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma shana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi, faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Lanjhâng ghâllu, Tad. Ngallè istighfarra Nabbhi Adam. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna." Lanjhâng ghâllu, ngallè istighfarra Nabbhi Yunus. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh." Lanjhâng ghâllu, obâ ka sè pandâ'ân. "Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim." Lanjhâng ghâllu, ketthok saparo. "Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim." Lanjhâng ghâllu, kala' saparo. "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah." Lanjhâng ghâllu, tèdung bhâi. Ngala' bhântal, ngala' sapo', malekker dinta usaha ca-maca. Yâ, mon astaghfirullah ghi' korang pandâ'. Naghi ngènjhâm istighfar emba rowa. Pora Allah. Pora Allah. Pora Allah. Pora Allah. Pon, mandhâr, salama è bulân Rejjeb nèka mandhâr ghulâ bân ajunan bisa'a maca istighfar, bisa'a abâli ka Allah. Pong mangkèn teppa' ka syahrul istighfar. Amin. Amin. Dhusa nèka biyasa, sè penting mon dhusa atobhât, sè penting pan sala abâli, sè penting pan marè ngalako kasta è atè, mènta sapora dâ' Ghustè. Mon èsoro ta' dhusa mangkèn nèka lo' bisa, Ka'. Bu, malarat. Sampè' bâdâ sèttong dhusa nè. Kanjeng Nabi ketika Isra' èpanèngalè naraka. Ketika nèngalè naraka, Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Sinfani min ahlin nari lam arahuma." Ada dua orang yang disiksa di neraka, lam arahuma. Saya tidak pernah melihat. Orèng nèka è zamanna Kanjeng Nabi tadâ', sè bâdâ è akhèr zaman. Kalakowan napa nèka? È zamanna Kanjeng Nabi mè' tadâ', mè' sè bâdâ è akhèr zaman. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Nisa'un kasiyatun ariyatun." Orèng binè' sè èsèksa jiyâ sabâb alako akalambhiyân, tapè padâ bân sè abhângkang. È zamanna Kanjeng Nabi tadâ', 2020 pas ombâr lèjing. Bâdâ lèjing, Bu'? Onèng lèjing sampèyan? Lèjing nèka calana kaènna èntè' ghâllu. Kaènna tèpès, sala tèpès kettat. Ya Allah, pan èangghuy lebur pas metto bellurân, Ka'. Bettès. Apana polè sè ngangghuy bakso molempo. Aènga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa, ro. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Ya Allah, jhâ' angghuy, Bu'. Bânnya' rèng jhuwâl pentol ta' antem ka tèyang. Ghârâ-ghârâ kakè alèjingan jiyâ. Mara kènè' sarè tang kanca rè, jhâ' makè engko' lebur kèya, Bu'. Iyâ, normal. Apana polè sa'-pasa'an, ro, èpaghemmet ghânjhârânna rèng lakè' rè ghârâ-ghârâ lèjingnga kakè, jâ. Mon pangajiyân polè, Bu'. Mon ana' nangès, ro, mon nyosowè topowè. Ghulâ cè' nolèna pangajiyân, Ka'. Tempona acarama, carama, dhu, tempona acarama nga'-tengnga'an, pas ana' nangès. Èkaloppaè langsung. Pas makalowar bhegghân. Ghulâ ta' nyala'aghi sampèyan nyosowè. Ta' èsosowè mangkana ana'na nangès. Èsabâ' è roma sapa sè ajâgâ empèyan terro ngajhiyâ. Sosowè kèng topowè, Bu'. Dâ' iyâ, rè. Bânnè pas èdâr-dâr. Èbâlâi bi' kancana alabân. Jhâ' dâr-dâr, adhu, jhâ' la kèro, èko. Bâdâ. Nah, bânnya' èko. Sè lebbi sara polè, ana'na la ngèddhâ, ana'na la marè nyoso, èkaloppaè pagghun ta' èpabâli ka bâddhâna rè, Ka'. Masa' engko' sè apidato, Pak? Hadirin hadirat muslimin. Masa' meddem adâ' iyâ engko', Bu'? Yâ enjâ' ko', hadirin hadirat. Muslimin muslimat. Ghulâ sampè' dâpa' ka roma, alhamdulillah. Torè, sambi nyo'on sapora, tinggal makè dhusa ghulâ bân ajunan bânnya', kèng mon ahli mènta sapora, insyaallah bi' Allah. Nomer tello', terakhir. Sajjhâm korang 5 mennit. Oh, terros-terros. Terro bârâmpa jhâm. Ghellem dhâddhi nomer tello', Ong. Terro 3 jhâm. Diesel jâ la kèdingngaghi, Bu'. Ajâ makè sampè' sobbhu ta' kèra matè, kor bâdâ solar ajâ. Oh, sampè' 3 jhâm. 3 jhâm. 5 mennit aghi', mayu pas molè. Ta' cocok ka jhâm, ah. Ngajhi ta' patang jhâm èko bilâ ta' cocok, ah. Ku teppa' karè ngapa rajhi rèya. Jhâ' kal-akal engko' bânnè pan ghântheng pas bhughâng orèng jâ, Bu'. Nomer tello' terakhir. Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng parènta solat, hadirin. Tello' nèka sè èparèngaghi bi' Allah bâkto Isra. Sè terakhir solat èparèngaghi langsung. Bân ka'dinto karna berkaitan kalabân ibadah sè palèng penting sè nyama solat, mangkana bân taon Isra nèka ibadahaghi, padahal bânnya' biayana nèka. Bhender? Bu, nèka jutaan nèka. Polowan juta mangkèn nèka konsumsina. Laèn teroppa, laèn diesella, Laèn sound system, sadhâjâ nèka parlo biaya bânnya', sampèyan mowang bâkto. Tapè bi' orèng rajhi ta' èkèrèna, karna ka'dinto syiar yang berkaitan kalabân ibadah sè sanget penting sè aropa solat, makè la bânnya' biaya èkalako karna ka'dinto syiar. Karna Allah sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Mon syiar nèka ghi' pagghun, mon syiar nèka pagghun bâdâ pagghun èkalako, tandhâ atè ghulâ bân sampèyan kèng tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu. Ajiyâ, mon engko' apidato ghu ta' bi' nè'-kènè' la pas lèbât dâ' iyâ. Bi' na'-kana' ko' nyengghu kancana polana nè'-kènè'. Mangkana, acara mangkèn nèka sukses. Acara mangkèn ka'dinto sukses, hadirin. Ta' èokor dâri rammèna sè hadir, bhunten. Acara mangkèn nèka sukses, ta' èokor dâri polana malem. Èlang polè. Nyèmpang polè pentong bi' ko' marèna kakè. Acara mangkèn nèka sukses, ta' èokor polana sèng malemma ta' ojhân, bhunten. Acara mangkèn nèka sukses, ta' èokor polana sadhâjâ para kèyaè rabu, bânnè. Acara malem mangkèn sukses, mon ghulâ bân sampèyan samarèna acara nèka jhân tè-ngatè ka ibadah sè anyama pas lebur berjemaah. Sè biyasana ta' aberjemaah, pas aberjemaah. Sè biyasana aberjemaah è roma, pas ka masjid. Sè biyasana aberjemaah è masjid, pas neng dâ'-adâ'. Sè biyasana neng dâ'-adâ', dâteng molaè awwal. Sè la biyasa dâteng awwal, istiqomah ta' bu-ambu. Acara nèka sukses, hadirin. Kèng mon acara mangkèn nèka makè biaya bânnya', kèng sè ènthèng ka bhâjâng pagghun ènthèng, sè ta' aberjemaah pagghun ta' lebur berjemaah, sè abhâjâng bâktona ta' nyapo' pagghun ta' kèr-pèkkèran, berarti acara ka'dinto tadâ' buwâna, hadirin. Coma malem mangkèn dhâddhi lan-jhâlân dhusa èsapora, tapè tadâ' manfaat dalam jangka panjang. Èdu'aaghina mandhâr ngastètèya ka bhâjâng. Amin. Sè la abhâjâng mandhâr lebur berjemaah ka masjid otabâ ka mosolla. Amin. Mon ghi' ta' bisa aberjemaah ka masjid bân ta' bisa aberjemaah ka mosolla, usahakan è compo' nèka aberjemaah. Ma'lè samporna bhâjâng nèka. Bi-lebbi dhâbuna Imam Ghazali, lakè binè mon abhâjâng berjemaah, nèka èkawaris tentrem rumah tanggana rukun. Karna orèng nèka mon biyasa aberjemaah, sè abhâjângnga kadhibi' ta' nyaman, percis bân rèng rajhi, sè aberjemaah ta' nyaman. Polana biyasana abhâjâng èkarukun lakè binè mon aberjemaah, bi' ghulâ kèr-pèkkèr ongghuwân, Bu. Orèng nèka makè atokara mon biyasa aberjemaah ta' kèra abit. Sobbhu atokar, rè'-narè' ta' nyapa, asar ta' sarmo, maghrib sè lakè entar ka tempat bhâjâng ka mosolla. È lem amper, è lem roma, sè binè ghu ta' la kèr-pèkkèran, noro' enjâ' yâ, ama'mom enjâ', ama'mom. Noro' cè' bâji'i. Ta' noro' biyasana berjemaah. Akhèrra sè binè noro' kèya, manjheng tu-paddu bun mordâjâ, Ka'. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Ca'na sè binè, nyambit bâghellâ' ta' sarmo. Kèng mon ta' nyambit lakar la neng-kennengnganna nyambit. Nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Sè lakè akrettek è adâ', tompes sarmo, cong, mon satèya. Sarmo napa ta' sarmo? Nyapa napa ta' nyapa? Nyapa teppa'na bhâjâng, Ka'. Polana raka'at partama la nyapa, raka'at nomer duwâ' bi' sè lakè èpalanjhâng Fatihana. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Ca'na sè binè, san-mèsan, Ka'. Amin. Bârâs ta' bârâs? Adhu, polana sè binè aminna la lanjhâng, sè lakè pas akrettek. Èberri' mon kèdhi' rè ko'. Yâ ongghu è ko'. Barokana solat berjemaah. Pon, mandhâr sè tello' nèka bisa èkènga'è bân bisa èamallaghi. Amin. Amin. Sè nomer sèttong. Èlang. Nomer duwâ'. Èlang kèya. Nomer tello'. Alhamdulillah, adâ' cèccèrra sakalè. Dhâddhi ghulâ pidato ngalajjheng sajjhâm adâ' faidana rèya. Kènga'è, Bu, dhâddhi molè jhâ' sampèyan bâdâ lè-ollèna. Ompama lakèna sampèyan ta' entar, bât nyaghi apa, Lè'? Tello'. Apa'an? Lha, cè' kaloppaè kabbhi, Ka', gitu. Apa sè èkarembhâk, yâ? Sala kamerana èpadhep ka janda, la, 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 ongghu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bâdâ'â manfaat lagi. Mandhâr ngibâ'â barokah. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, kasala'an murni ombâr dâri kaèndhângan bân kabhutowan pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di Raci ada janda pirang, saya siap menikah lagi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.